May isa nga babae tinapan nagireklamo ti pulisya iti bantay. Kapo daytoy ket mapapati ang natakawan. Tinasao nga babae ket naamuan nga ni Carmina Somera E. Ramirez, may isa nga head nurse ti Metro Cooperative Hospital. Ni Police Inspector Andrew Rabang tinakapatang ti preskor, mainaig tinasao a panagtakaw. May isa nga ko DJ head nurse nga ni Carmina nga Somera, so iti in charge DJ ti dialysis section. At dadwa nga babae nga napan nga nag-post nga napan nag-inquire may panggip DJ quality dialysis, di procedure na. Ket dada DJ ni bagamit ni Carmina di siya requirements ken di procedure nga mabalin nga kwa siya so Brian danto. Pati kami ni baga dagi duwa nga suspects at dali siya brother-in-law nga Amerikano nga mapan alpa-dialysis diay anytime. So diay di nibagana dagi siya masapsapol di requirements apan edad na amin dagi siya kagos damat nga remor dagi siya duwa nga suspected. Minutos nga ta na-obserbar DJ biktima ni Carmina nga napukaw DJ wallet na containing DJ assorted nga identification cards. Sa DJ ATM na, firearms license, PRC license, DJ kinagita dumapay nga importante nga identification cards. Aside DJ, dapat DJ cash money nga amounting 20,000. Nadamag pa iti preskor ken ni Police Senior Inspector Rabang no kasano ti investigasyon da tinasao a panagtakaw ket detoy ti kunana. Idi imay suna ditoy da DJ impakita mi nga DJ Rogue Gallery ket positively identified naman DJ mesa nga suspect so yagnagan iti Lorna nga Kiki nga alleged nga taga Patak ditoy utol Patak ditoy San Ildefonso. Nga based DJ panag intelligence kwami monitoring mi ang aggressive side tataleta nga suspected ken DJ sa DJ biktima isuna deta kata kami nagkaroon da iti conversation so nga handa nga kamali ko na so na positively identified na nga iso deta di mesa nga suspect. Makipagtinulong tayo kuma ti pulisya no addaman madlaw tayo nga kaduda-duda nga garaw ti duwa nga babae ket insigida yo kuma nga i-report ti kaasitgan a police station tamaliklikan dagiti sumaruno a biktima. Para ti Preskor, Ryan Pardo.